Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Дорооболорун дьоһун мааны сахабыт дьоно. Барыгытын кэлбит саҥа 2022 сылынан уонна эргэ саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьэ, саҥа дьыллааҕы уһун өрөбүл кэнниттэн эһигини кытта күндү көрөөччүлэрбит көрсө турарбытыттан олуһун диэн үөрэбит уонна долгуйабыт. Уонна бу үүммүт сыл эһиэхэ барыгытыгар хас биирдии дьиэҕэ өйдөһүүнү, өйөһүүнү, тапталы уонна баай-байылыат дьоллоох олоҕу аҕаллын. Дьиэ кэргэҥҥэ туһаламмыт биэриини ыытыахпыт Сардаана уонна Александр Лукиннар барыгытын биһигини кытта биир эйгэҕэ буолун диэн ыҥырабыт доҕоттор. Саша, онтон эн дьиэ кэргэни саамай түмэр миэстэ дьиэҕэ туох дии Оттон бу түмсэн ахай олороллор дии дьоммут күөх экран иннигэр. Мин санаабар телевизор. Онтон аха телевизор эмиэ биллэн турар. Ол эрэн хас биирдии дьиэҕэ баар ол уонна хас киэһэ аайы, хас сарсыарда аайы түмсэр сирбит тугуй? Оттон биһи түмсэр сирбит остуол бөҕө булла. Биллэн турар остуол биһиги бу күннэтэ үлэ, үөрэх, дьыссаат кэнтэн киэһэ аайы остуолбут тула мустан олороммут бүгүҥҥү күн хайдах ааспытын, туох ситиһиилээҕин, сарсыҥҥы күҥҥэ былааммытын сэһэргэһэр сирбит остуол буолар. Онон ас диэн бу киһи аймах баай культуратын сорҕото буолар буллаҕа диэн. Ханнык баҕарар дьиэҕэ минньигэс ас астаннаҕына, кухняҕа кини минньигэс сыта кэллэҕинэ, дьиэлээхтэр бары даҕаны сүрдэрэ көтөҕүллэ түһэр уонна хайдах эрэ кэпсээн-ипсээн дэлбиир дии. Оннук, оннук элбиир. Онон аһылык диэн бу киһи доруобуйатыгар эрэ оруол, доруобуйаҕа оруолун таһынан дьиэ кэргэни түмэр суолталаах буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, мин санатыам этэ, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, ол иһигин эһиги WhatsApp нөҥүө биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп, санааҕытын үлэстиэххитин сөп, эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп. Онон доҕоттор, олох телефоҥҥутун чугас тутан олорун. Бүгүн буоллаҕына өссө биһиги биэриибитигэр эһиэхэ ыйытыы биэриэхпит. Ол ыйытыыга сөптөөхтүк хоруйдаабыт киһиэхэ, сөптөөхтүк хоруйдаабыт көрөөччүбүтүгэр наһаа үчүгэй бириис бэлэх туттарыахпыт. Онон доҕоттор, биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабын. От эппэтибитчэ. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиэхэ ас дьиэ кэргэҥҥэ ас оруолун туһунан уонна оҕону хас сааһыттан аска чугаһатыахха сөбүн туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги биэриибитигэр биллэр асчыттар ыалдьыттыахтара уонна бэйэлэрин сөбүлүүр бүлүүдэлэрин рецептарынан үллэстиэхтэрэ. Хата наһаа үчүгэйбит. Бүгүн тото хана аһаан мантан барар инибит диэн тону эрэллээх ахай турабын. Чор доҕоттор, билигин тутатына бастакы ыалдьыттарбытыгар киириэххэ, биһиги бастакы ыалдьыттарбыт Константин Матананов бэйэтин уолаттарын кытары ыалдьыттыы кэллэ. Доҕоттор, Константин Тыгын Дархан рестораҥҥа шеф-поварынан үлэлиир. Константин, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, уолаттарбытын кытта билсиэххэйиҥ. Чары уолаттар, ааккыт суолгут ким диэн буоларый? Мин аатым Айсен, 13 саастаахпын. Уон школа үөрэнэбин, 7 В класспын. Салгыы баран иһиэххэйиҥ. Мин аатым Матананов Ян, 5 класспын, Ягынга оскуолатыгар үөрэнэбин. Аатым Матананов Саша, аҕыс састаахпын, оскуола лаборатория Сэргэлээххэ үөрэнэбин. Наһаа үчүгэй. Ханна Саша диэн ааты иһиттэхпинэ наһаа үчүгэй аат дии. Константин, бу идэҕэ эн хайдах кэлбиккин? То мин буона кыра эрдэхпиттэн туох улахан семьяҕа улааппытым. Оҕо эрдэхпиттэн ас астыыр этибит. Ону хадара миэхэ быдан чугас диэммин Тобиден талбытым диэххэ сөп. Константинтан мен мен ыйытыахпын баҕарам. Бэйэҥ хантан төрүттээххиний? Бэйэм Ханна төрөөбүккүнүй? Ханна Таатта үөскээбиккиний? улууһа туох Игидэй нэһилиэгиттэн. Онно улааппытым, онно оскуоланы бүтэрбитим. Төрөппүттэрим онно ааллы Аха. Оскуоланы бүтэрэн бараҥҥын ончоҕуна ханна Туха колледж сервиса бастаан туттасам онно технолог общественного питания диэн бүтэрбитим. Онтон дальше Новосибирскайга баран бүтэрэн үрдүк үрдэтинэн диэбит. Константин, тын маннык ыйытыылаахпын. Эн бэйэн бу асчыт буолар эбиппин диэн, асчыт идэтин талабын диэн хаһан инник санааҕа кэлбиккин? Ото урукку кэмҥэ туох ата була? Телефон, WhatsApp туох ата? Туох элбэх маннык кыракый ити Иннокентий Николаевич тохторун көрөр этим. Буклеттара Тарбахап. Тарбахап. Били асчыттар. Халлаан көх кинигэ. Кыракый ол тары наан ырсыптары ын муннара дебит иэм кытта. Онна ол оннуктан более хайап пахлах. Ата асчыт болар эппин дем бэм талбытым. Арычылаатан барамын. Онно үөрэххин бүтэрэн баран тутатына ханна үлэлии кэлкин? Амыстан туха ДП дьиҥҥэ кэлбитим, остолобуойга. Онно практикум баран баран үчүгдүк көрдөрөн тух онно үлэҕэ ылбыттара. Диплом кэнниттэн диэбит. Онтон бу аан бастаан повар буолар биллэн турар ыарахан буллаҕа дии да. Туох эмит маннык оһоллор, туохтар иин бааллар этэ да? Баар буолааччылар. Атын арааһынай ситуация элбэх. Киһи тарбаҕын элбэхти быһаар. Уокка иһитэр. Уокка иһитэҕин арык буһуоххун сөп диэбит. Онтон туох дииллэр дии эр киһи быдан үчүгэйдик астыыр буолар дииллэр дии дьахтар киһитээҕэр. Ону эн туох диһэн? Ата мин онно наһаа сөбүлэспэппин. Кэрэ аҥардар эмиэ өссө үчүгдүк минньигэстик аһыыллар, онно астыыллар, онно тонко соҕус буолар гэннэр эмиэ. Амтанын эмиэ бириэмэтин хадара элбэх усилия уураллар диһаныбын. Отон повар үлэтэ иһин бир ыһылаалаах күнү уһаатаххара дьаан, хасырдан киһэҥҥэ холобур биирдэ дьиэҕэ астынар курдук батахпыта. Сырдаттан эрдэттэн, эрдэ туран улахан баахтара соһуоххун наада, Бу биллэн турар ханаалаах тоҕо диэтэххэ, холобура бырааһынньык иннинэ бу хаһаайка ас астыыргар оннооҕор сылайар дьонтон күнү быһа оннук астыах диэтэххэ Күнү быһа астыах Онтон Дмитрий Константинович ыйытыахпын баҕарабын. Бэйэн дьиэ кэргэҥҥин туһунан бу кыратык кылгастык биһи көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэрэн кэпсээн биэрэр. Дьиэ кэргэн Хаһан ыал буолбуккутуй? 2008 сыллаахха кэргэммин кытта билсэн, ыал буолбуппут. Саргылаана диэн. Кини Верховный судка помощник судьи үлэлиир. Кини үлэтигэр Эмиэ хойуккал үлэлиир. Хойуккал үлэлиир. Бэйэм түөрт оҕолоохпут. Үс уол кэнниттэн кыра кыыстаахпын. Кыра кыыһын хастааҕый? Үс саастаах. Саакка сылдьар. Онно эмиэ туох эмиэ астыырын ин аһа бүлүүр аһа. Тэҥҥэ бурдук аһын ин манна буккуйарын хайыырын сөбүлүүр. Оттон үлэ, дьиэ оҕолорбутун инник хандырытаары. Ото кэргэним туох холор бүгүн мен хойутугум диэтэхпинэ кини арыччадалиир, сааттан ылыы биир туох абла. Ону өссө эбиитин оҕолоргут бары атын-атын оскуолаҕа үөрэнэллэр эбит. Наһаа бириэмэ бар. Бириэмэ. Константин хайдах барытын бу оҕолоргун оскуолаларынан таһаан таһаҕын, ол таһынан өссө бэйэн бу маннык курдук сахабыт сиригэр биллэр рестораныгар үлэлээн хайдах ити бу бириэмэҕин барытын арыйан аттараҕын? Самостоятельно буоллары үөрэтаһатыбын. Бээлэр сылдьаллар. Бээлэр сылдьалларын. Наһаа оннук олох сиэтэ сылдьан хайааппын. Кыра дьахтар шеф повар хаһан буолдун? Икки жыл буолла. Ээ, сөп. Икки жыл буолла. Онтон туох диэн, били повар киһи дьиэтигэр олох ас астаабат дииллэр дии. Эй, хайдах? Мин бир астыгы ханна. Бырааһынньыктарга маннык үчүгэй олорон сөбүлэһэн меню оҥоробут. Манна маннык астыахпыт. Кимэ маннык оҥоруо диэн маннык иһин былааннаах. Аат үчүгэйин ола бырааһынньыктарга ресторан аһана дьоҕону уоттар да? Туох боле хахалы астыбыт. Яныттан Саша бу аҕаҕыт астыыр аһыттан хаама сөбүлүүр бүлүүдэҕит ханныгый? Айсентан ыйытыахха, Айсен. Микрофоҥҥар. Мин. Мин да. Оо, сахалыы. Сахалыы да. Айсентан тугу Ян тугу ордороҕуный? Плов. Плов. Микрофону. Плов. Аҕам плов наһаа үчүгэй астыыр да. Бэйэҕэ туттан астыгыт да? Көмөлөһөҕүт. Холобура, ийэлээх аҕаҕыт хойутаан хааллахтарына, хатаан киэһээҥҥи аһылыгы буһарыаххытын сөп. Астыыллар. Да. Наһаа туһалаах. Аан бастаан маннык оҕолор эбит. Тоҥ эти киллэрэн ириэрии инин диэн. Били киэһэ хойут кэлэр баппыт дьону. Кыратык ириэрэн бэлэмнээн инин диэн түргэнник астыырга. Туох Онтон аадьу үөрэтэн маннык миин маннык буһарыахха сөп, макарону маннык буһараҕын диэн. Блин, уже спокойно улахан уолаттар астыыллар. Бэлэм Саша, түгэһэ билигин? Спагетти да. Микрофон, микрофон. Папа спагеттин второй. Тохтах спагеттини? Котлеттах. Хэп, дьэ, күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ уолаттар ас астаан көрдөрүөхтэрэ. Дьэрэ эппитим курдук биһи мантан тото ханан аһаан барыахтаахпыт ол иһин доҕоттор уолаттарбытын ытыаххайыҥ. Дьэрэ улахан уолаттар Айсен Ян турдубут онно бу манна киирэммит ити барыта бэлэм турар. Манна тутатына уолаттар астаан киириэхтэрэ уонна биһиги кэпсэтэ олорор кэммитигэр кинилэр астаан бүтэрэннэр биһиэхэ амсатан көрүөхтэрэ тугастаабыттар. Биһи тутатына кэпсэтэн иһиэхэ Константин. Холобура, бу Тыгын Дархан биһиги саамай тутаах рестораммыт буолар булаҕа тас дойдуттан ыалдьыттар кэллэхтэринэ бренд Сахабыт сирэ дии. Ону бу ыалдьыттар кэллэхтэринэ хаамай били сөбүлээн талан ылан заказтыыр астара туох буоларый ханнык бүлүүдэ? Биһи хахылыаха пропагандалыыбыт ону уонна туох биһини тоҥ балык ити туох убаһа этиттэн наһаа соһуйаллар дьон хорох дьон аһанар да дьон баа буоллар убаһаны аччаан барахсаны ата оту диэн хайылла хорохтор де а так биһа суд барта туох да маннык буккааһа хоох холур химията хоох натуральный ас була дьиҥнээх амтаннаах ыраас ол иһин буолна дьон холор наһаа соһуйар кырдьык дьиннээх натуральный амтанын билэннэр махтанан барааччылар. Төһө элбэхтэ комплимент ыҥыраллар залга? Ыҥыраллар. Улахан мероприятияҕа бэйэбит тахабыт. Тахаманнык. Билиҥҥи туохха били уоттаах, күөстээх тэнник туох мероприятие арааһынан болар диэбит курдук. Ото биһи уопсанын бу саха аһын культуратын туһунан кыратык даҕайан кэпсэтэн ылыахха буоллаҕа дии. Холобур биһиэхэ бу тыйыс дойдуга олорор буллар. Биһиэхэ сылбытыгар кыһыммыт быдан элбэх, наар тымныыга олоробут, күммүт тиийбэт. Ол иһин бу биһиэхэ бу, бу маннык курдук сиргэ олорор дьоҥҥо бу биһиги аспыт саха аһа туох туһалааҕый уонна хайдах бу дьайарый диэн. Отон биһи хаха аһа урут уруккуттан кэлбит аспылаа дьэ. Холобур дьаһалдьыбыт туохпут барыта натуральнай, барыта туох киһи элбэх энергия биэрэр, уонна туохтаах дьаһаныы. Биһиги холобур ити күн күнтэн кэлэр витаминнэри биһиги сылгыттан бу балык арыытыттан диэбит курдук Холобура наһаа үчүгэй. Онтон билигин түргэнник кэлэр ас баар дии фастфуд диэн. Бу дьиэҕитигэр хойутаан кэлэн бараҥҥыт оннук заказтаан аһааччыгыт тэһиги. Онно хайдах сыһаннаһаҕытый бу фастфудка? Фастфудка то мин бэйэм сыһыаным олох куһаан диэхпин эмиэ хайыыбын. Отон кыратык уларытан биирдэми хакастаан хиха постоянно хакастаабыт. Күн аайы хийбылха, конечно, ыарахан. Наһаа элбэх арыыга уһар, наһаа элбэх били туохтаах киһи ис органы эмиэ хочото хоох диэххэ кытаанах ыарахан юм болар. Постоянно фастфудунан аһыыр булахтана дии. Мин маннык ыйытабын да, улара мин бэйэм дьүөгэлэрдээхпин. Хэп наһаа үчүгдүк астыыр, онно бэйэлэрин идэлэринэн боростой били юристар, экономистэр, хонтуора үлэһиттэрэ. Онно хороҕор этэллэр, оо, повар буолуохпун баҕарар эпин, наһаа үчүгэй ас астыы астыы турбут киһи баарым диэн. Оннук киһи бу сүрбэ биэстээх, хотуттаах киһи буолуон сөптө. Баҕалаах киһи буолуон сөп була. Да? Олох күүскэ баҕарам диир булаҕына, мечтайдыыр булаҕына буолуон сөп була. Шеф поварга тиийэргэ төһө төһө уһун суолу барар? Барытын билиэххин наада. Ортосугар астааныттан саҕалаан. Элбэх стадияны ааһыахха наада, элбэхтик күүскэ үлэлиэххэ наада, элбэх ыйга сылдьыахха наада. Отон барытыгар үөрэнэ сылдьаҕын. Билиҥҥи ангел иһин биир үөрэнэбит. Бииргэ тохтоомох хаалмахха наада диэн. Мин бир мода уларыйар, туох уларыйар. Оттон бу аҕабыт шеф-повар диэн ас астыырга үөрэтэр булаҕын дии. Ону таһынан өссө уолаттаргын хайдах маннык сыһараҕыный? Тугунан дьарыктыыгын өссө? Бииргэ туох дьарыктааххыт? Хахалы больше иитэбит оҕолорбутун. Онно маннык холур айылҕа дьаһатыбыт, каникуллары боллон наар дойдубутугар Чурапчынан Тааттанан холур хайын оттууллар, хаас куска иһин дьаллар эһэлэрин кытта. Холур индик айылҕа сылдьан уот аһатааһына, обычайдарга саха үгэстэрин саха үгэһин тутуһабыт. Отун бу хаартыскаларынан да көрдөххөнө төрүт аспытын остуолгутугар үксүн урар эбиккит Отун хахылы иитилээх буолан холор убаһа этэ, хайын балыктыыбыт, сир астыыбыт иннин наһаа билибит. Онна эбээлээх эһэ баа буоланнар ин холор үчүгэй бай. Кучу чайдиибит, Иван чайын хомуйан. Онтуйгутун кыыны быһаҕа. Кыыны быһаҕа холор. Ата бу саха төрүт аһа олох хайдах эрэ наһаа дьикти диэханныыбын дии. Тоҕо этэргин бу вот тоҕо дьиктитин диибин диэ. Бу хороҕор ити сахалыы лепеска бар дии. Эти туох даҕаны уустуга суох ингредиеннэр даҕаны боростуойдар дии. Хорох киһиэхэ табыллар, хорох киһиэхэ олох табыллыбат дии. Хорох киһиэхэ олох хаттычча хатан хаалар. Хороххо була миннигэһэ олох үрдээх буолар. Отут тыгын тахан лепескете олох наһаа үчүгэй буолар. Наһаа үчүгэй. Онто саламаатын эмиэ. Туох да эмиэ уустук туга Киһи киһи настроениета тустуһунан болар. Онна оһоҕун температурата ити тугун эмиэ элбэҕэ. Аны наар үчүгэй туруктаах дьиэххэ наада. Наар үчүгэй туруктаах дьиэххэ наада. Настроениены үчүгэй буолта. Ыллыы-ыллыы. Куһаҕан настроениелаах астаатаха хараас биллэр дии холор дьиэ. Ыксык-кыһыра-кыһыра астаатаха макарон холор күнэ буһара макаронун даҕаны амтана хоох буолар хөптөйө курдук. Аны эн үлэһиттэргиттэн астычтаргыттан эмиэ оннугу ирдиигин. Аты биһи коллективпыт тох эдэр ыччаттар ха. Үлэһин үлэлииргэ шөй бай. Хасадаттан музыкабыт оннук сыхтарынан тустуунан булади. Музыка холбуугут. Музыка холбонар. Аны тэтимнээх сыралар маннык молодежь булади. Сых аайы тустуһунан музыка Бары туруккутугар киирэҕит. Турукка киирэн. Үөрэ көтө сылдьаҕыт. Настроение надо. Оннук ыһыты хаһаты ыһыртаха тохтотабыллар куһаҕан. Оттон бу кухня диэн сериал кэбитэ дии. Онно олох кухняларын иһигэр айдаан куйдаан нар мөҕүллүү этиллии олох ложканан более шоу хоҕус буолар. Холлору наһаа кыһыра-кыһыра астаатахха конечно, аһым хохула диэн. Да, мин холобура студент сылдьаммын иин рестораннарга үлэлии сылдьыбытым. Хэп онно шеф-повардар нар маннык кырымтаҕай баабылаачылар. Били раздатка хайын кытаатын кытаатын. Вот, ыксаллаах ситуация болар, ха? Успейдаабат бириэмэ ыгым иин болар була. Онон наһаа то, конечно, барытын иһити барыта адьытык болар. Спокойно баһарсакка хап индик ситуациялар. Баҕар тыгын тархаҥҥар оннук буолар. Атын тугу настроениены тутаһатыгыт? Эти наһаа интриһинэбит. Ити кырдьык даҕаны настроение киһи бу билиҥҥи күннээҕи туруга ас астыырыгар сүрдээҕин эмиэ ас астыыргара буолбатах туохха бартыгар туохха бартыгар туохха бартыгар дии кырдьык элбэҕи билэр. Константин, бу маннык эйиэхэ уопсайынан бу икки сыл шеф повардаабыт, шеф повардаабытыр буолуо да. Уопсайынан бу үлэн кэмигэр туох эмит бэйэҕэр олох хатанан хаалбыт Түгэн. Түгэннэр баар буолаары. Холобур, миэхэ ким Иннокентий Иннокентьевич хаһан кэпсиир этэ диэн туох ким президеммит ким ким диэтэ Ельцин Борис Ельцин кини саха соботун наһаа астынан сиэбитин кэпсиир этэ. Эйиэхэ оннук курдук туох эрэ түгэннэр бааллар дуо? Отон туох түгэннэр диэхэ инник мүччүгэннээх түгэннэр наһаандык пока киирэр Оттон туох баар да. Инник успейдааһын иһин диэн улахан ох это биһиэхэ. Уу туох баар этини. Отон наһаа элбэх ситуация баар. Барыта қадар аһаҕастык кэпсиирбэ чотоох бу дьаһаныгы. Ол тыас тус бөҕөтө уолаттарбыт аха баран көрөбүт да. Чэ доҕоттор баран кыратык уолаттарбытын көрүөххэйин. Тугу-тугу астаан онно олох тыаһыы ууһуу хайыһырдьаллар олох. Эчи түргэнин аха. Бүтүрэх суутта. Көрү-көрү доҕоттор. Бу манна наһаа үчүгэй көрдөрүөххэйиҥ вау! Көрүҥ эрэ бу доҕоттор. Пожалуйста, бу крупный план ылдыбытыр бу. Чара Айсеҥҥа биэрэххэйиҥ эрэ микрофону, Саша. Микрофону ыл онно кэпсээ бу тугуй? Тугу түргэн баҕайытык астаан биһиэхэ? Фруктовый салат с печеньем. Оксей. Ингредиенттэрэ улаана печенье, орео, яблоко, киви, виноград, гранат, ананас, алны йогурт. Көрүн бу уонна бу печенье кырдьык даҕаны маннык кутуллуон сөп эбит. Уонна наһаа киэргэтэр. Киэргэтэр. Амтана эмиэ атын бай болар. Бу булаҕына туох гранат кутуллубута эмиэ олох туспа бэйэтэ атын баҕайытык көстөр эбит. Улаханнык кырбаммыт яблоко эмиэ үчүгэй баҕайытык көстөр эбит. Бу аты бу салаты талбыппыт диэн более били оҕолорго. Оҕолор эмиэ маннык астаан Оны бэйэлэрэ сөбүлүүллэр. Аха, сөбүлүүллэр. Төһө туохтук астыгытый дьиэҕитигэр элбэхтэ астыгытый? Дьиэбитигэр Бу, бу халаат. Бу халааты тон бырааһынньыктарга ин. Биреме буллах. Жара агалара боробалаан көрөр. Доктор токтолор таптан билгин буотах, билгин буотах. Манна WhatsApp WhatsApp нөҥө ыйытыы киирбит, ону мин ыйытыым этэ. Дорооболорун диэбиттэр. Уонна Константиндан ыйыппыттар. Эр киһи астыыра амтаннаах буолааччы. Константин сахалыы бэйэтэ айбыт астаах ту, блюдалаах ту диэбиттэр. Дьиэ кэргэҥҥэ сүбэ рецептардаах кинигэ таһаараары сылдьар дуу, суох дуу диэн ыйыппыт. Пока кинигэ таһаарар туох отон былааннар бааллар. Антон хөп билин диэн буолбатах. Оннотон ол бэйэ туга диэн туох куба диэн оҥорбуппут толкуйдааммыт. Бэйэн десерт айбыт. Оннук эмиэ интэриэһинэй бай. Оннук куба быһыылаах тоҥ күөрчэх. Холу күөрчэҕи күөрчэх күөрчэх курдук биэрээччи. Оннук уонна биһи картык олортон кынаттаан туттаан. Күөрчэҕинэн кынат Кынатын маннык тугунан түһэрэн эдиттэн тоҥороон кынатын эрэ. Кынатын төбөтүн буланна мастиканан оҥороон. Оны иһэ начинкалаах болар. Оны элбэх киһи сиирдэ. Оны кыра кыра порционный гына оҥороон. Наантрен. Жара шеф-повар быһытынан аҕабыт дьа боробалаары уонна. Ота иһэхэ мен амсатарга ден амсаярын Сандыр. Сыр доктор. Сигит. Наһаа минньигэс күндү көрөөччүлэр маннык олох хайаан даҕаны бэйэҕит оҕолоргутугар астыаххытын эбит. Витамина элбэх оҕолорго. Дьи витамина да элбэх онно оҕо барыта таптыыр Орео печеньете баар. Йогурт ханнык йогурт кутуллара кыдьыктыы онно эмиэ Яҥҥа привет тердибиттэр Ян. Да. Да, ол барын бартын бартын сен барын биддере кетет. Эки мен сен бастан. Ян бирге үйренер оҕолорун привет тердибиттер үһөйяха. Көрөллөр эбитти. Ян. Доктор мен дьиктирги көрбүтүм диэн бу сүрдээҕинэн быһаҕынан иин үлэлээбиттэр акай уолаттар онно мат көрөрө остуоллара ыраас иин баҕатык тутталлар ыраастык туттан бу барытын биир даҕаны хахта бастаан салаат оҥорон таһаарбыттар доҕоттор. Ты уолаттарга улаханнык махтаныаххайыҥ, наһаа минньигэс салаат, мантыкаҕын өссө биэхэ халларары. Икки кута хааларбыт да. Дьэ, эһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыккытыгар наһаа минньигэс салаатынан күндүлээбиккитигэр улахан махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги эһиэхэ мааҕын этэн аһаарбыппытын курдук ыйытыылаахпыт. Бу ыйытыыга сөптөөх хоруйу биэрбит киһи наһаа үчүгэй бу айар кинигэ кыһатыттан кинигэ сүүйэн ылыаҕа. Дьэрэ көрүөххэйиҥ эрэ экраммытын. Бу экраҥҥа көрөр хартыына аатын уонна ким уруһуйдаабытын хоруйдуохтааххыт. Бу уруһуйга өссө кимнээх баалларын эттэххитинэ өссө үчүгэй. Дьэ, онон кытаатын толкуйдаан уонна хоруйбутун WhatsApp номербитигэр ыыта охсун. Чара доҕоттор, айар кинигэ кыһата эһиэхэ маннык наһаа үчүгэй бу кинигэни бэлэхтиэхпит. Манна куругун ааҕым. Санааҕытын, санааҕытын сандаардыҥ, сырдыгы эрэ сыдьаайыҥ, ырааһы эрэ ырыла, ыралааҥ, үтүөнү эрэ үүннэриҥ. Саха ыалыҥ бастыҥ кинигэтэ. Эти үчүгэй. Ас минньигэс, иҥэмтэлээх буоларын таһынан кини өссө тас көстүүтэ эмиэ үчүгэй буолуохтаах. Биһиги харахпытынан көрөн сөбүлүүбүт. Онтон бу наһаа үчүгдүк астаан баран, маны хаартыскаҕа түһэрэн бар дьонун кытта үллэстэр дьонун биһиги фудблогердар диэн ааттыыбыт. Бүгүн биһиэхэ фудблогер ыалдьыттыы кэллэ. Кини Марфа Яковлева элбэх сурутааччылаах сурутааччылаах фудблогер. Оны фудблогер эрэ буолбатах кини бэйэтэ идэтинэн педагог идэлээх оскуола директора уонна ону таһынан бу бириэмэ булан наһаа үчүгэйдик ас астыырын билэбит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Марфа. Чэ, бастатан туран ыйытыаххай, Марфа, фудблогер диэн тугуй? Оны кимий? Ото фудблогер диэн эти английскайтан киирбит тыл. Фуд диэн ас, еда, блогер диэн ону отон тугу били освещайдыр киһини инне диэн ааттыыллар хэт. Бу хас тахыл буолла ити тыл киирбитэ. Он ол иһин боллар били аһын ас үчүгэйдик ас астаан, дьону кытта үллэстэн, хаартыскаҕа түһэрэн, видеоҕа устан Дьоҥҥо бу рецепторынан инвестор дьону билигин футблогер диэн Эн хаһан маннык футблогер буолбуккунуй? Аан бастакы таһаарбыт поскун өйдүүгүн да? Мин өйдүүрбүнэн оттон дьэ дьиҥнээхтии, кыһаллан диэбит курдук 2011 сылтан саҕалаабытым. Били кыра уолбун оҕолонон баран дьиэбэр хааттаран олорон дьарык буламмын. Онон интэриэһиргээммин атын дьоннор дьэ бу хайдах хайыылла хаартыскаҕа түһэрэн, хайдах рецептардаахтары нигин көрөммүн сөбүлээммин мин эмиэ ол дьарыгынан холбор Инстаграм диэн улаханнык сайда илик. Онно Инстаграм суох этэ. Ол иһин били ВКонтакте диэн социальная сетька бастаан таһаарар буолбутум. Онтон били ирдэбил ылан дьоннор били сэҥээрэннэр игин эмиэ суруйар им буолбуттарын кэннэ Инстаграм тахсыбытын кэннэ дьэ онно дальше хайаабытым таһаарар буолбутум. Марфа диэн наһаа дьикти наһаа шиааттаах эбиккин. Марфаттан ыйытыахпын баҕарабын. Эн билигин төһө элбэх сурутааччылааххыный Инстаграмҥа? Инстаграммар буоллар почти 32 тыһыынча. Оо. Ону төһө түргэнник бу 32 тыһыынча буолла? Өйдүүгүн да хаһан бу бастаан 5 тыһыынча буолбутун, 10 тыһыынча буолбутун? Инстаграмым блогун боллар где-то 2016 сылтан саҕалаабытым. Бастаан бу ас эйгэтэ буолуо дии санаабатаҕым. Оҕолорбун таһаарар этим, дьиэ кэргэммин, онтон тэһин биир сөбүлүүр тугум дьыалам буоллар ас астааһына буоллаа дии. Ол иһин эмиэ дьэ рецептарбын иин таһаараммын дьон сэҥээрэн бу республика үрдүнэн куорат хаһаайкалара атын дойдуттан даҕаны иһин суруттараннар бу билигин бу оннук блоктаахпын. Ото киһи хайдах эрэ дьиктиргиирдии. 2011 сылтан таһаарар буоллахына номнуо 10 сылтан тахса буолбут дии. Аха, 11 сыл буолбут. 11 сылы быһа ол оччо элбэх рецептардаахын да. Дом бар аан дойду аһын бардын таһардын да. Аан дойду диэбиккэ норуот арааһынай астарын астыы хатыыбын. Билигин потому что били дьоннор интэриэһиргииллэр. Аха. Саха норуотун да аһын астыыбын, арааһынай грузинскай егин диэн боруобалаан көрөбүн. Дьон интэриэһиргииллэр. Очоҕун эн бу Дьиэ кэргэниҥ күннэтэ олох наһаа минньигэс, наһаа үчүгэй, сонунтан сонун аһыыр буллаа дии. Күнүн аайы буолбатах. Оттон нэдиэлэҕэ Оттон били туох Инстаграмҥа пост оҥороору ыһыктаҕына. Туох били сололоох, өрөбүл бириэмэбэр, уоппускам бириэмэтигэр чэ инник кыһаллан астыыбын. Тоҕо диэтэргэ хаартыскаҕа түһэрэн, били астыыр процеһын хаартыскаҕа түһэрэн, или видеоҕа устаан наһаа элбэх бириэмэни ылар. Оннук баҕа. Аха, ону биир эрэ хаартыскаҕа түһэрбэккин арааһынайдаан, онтон талаҕын. Аха. Аны дьиэ кэргэнин бастаан дьиэ кэргэнин туһунан кэпсэтиэхэй. Дьиэ кэргэн биһи 2001 сыллаахха холбоспуппут кэргэммин кытта. Мин бэйэм Уус Алдан Бороҕонуттан төрүттээхпин. Аха. Онно оскуоланы, бастакы нүмердээх оскуоланы бүтэрэн бараммын бу Дьокуускайдааҕы университетка английскай тылын учууталын үөрэҕин бүтэрбитим. Уонна Хүрбэт охсус оскуолаҕа үлэлээбитим. Онтон ыла үлэлии сылдьабын билигин. Быйыл буолар бу директорынан ананныбыт, ананным. Кэргэним буоллар Таатта бэйэтэ. Александр диэн республиканскай иккис нүмердээх балыыһа невролог барааһа. Улахан уолбут студент, маннааҕы университетка үөрэнэр. Кыра уолум уолбут буоллар Константин үһүс класс үөрэнээччитэ. Оччоҕуна уолгут эһини кытта олорор. Аха, бары бииргэ олоробут. Оччоҕуна көмөлөһөр буллаҕа дии улахан баҕайы уоллаах эбиккит. Улахан уолум отто көмөлөһөрө диэн дьиэ иһигэр көмөлөһөр. Асастаһар. Больше асастаһар кырам. Интерестээх. Кырам больше кэлэн Чэ, били сымыы тигин алдьатар тыаһын иһиттим, миксер холбоотум эрэ сүүрэн кэлэр. Уонна кыттыһар. Онтон бу директор буолан бараҥҥын бириэмэн аччаата да асастыыргар игин онтукайын ыгыттараҕын дуо эбэтэр оннук да? Отон, конечно, блин, үлэм туох наһаа эппиэтинэстээх, хойут да кэлэбин, эрдэ да барабын, то дьиэ кэргэним өйдүүллэр. Ол иһин били билигин толкуйдаан көрдөххө судургу ас түргэнник буһарыллар ас иин элбэх эбит. Дии? Аха, ол иһин кэлээт За 15 минут, 20 минут диэби түргэн баайдык киһи ас астыан сөп. Ол онтукайбын эйин били блокка эмиэ кэпсиибин, ону били сэҥээрэллэр ол иһин. Бу туох Ото илиин даҕаны үөрэннэҕэ дии. Ол иһин барытын минньигэс да буолара булуо хатас да көрүҥүн били киэргэтэргэр илиин үөрэннэҕэ дии. Бу дьиэ кэргэнин хаама сөбүлүүр эйиэхэ эн астаргыттан бүлүүдэтэ ханныгый? Отон биир эрэ буолбатах хаста. Оҕолорун тугу көрдүүллэр? Оҕолорум боллар туох бэрэски мин били ыһаарыламмыт бэрэскибин наһаа сөбүлүүллэр. Аха, блины хас баскыһаняя традиция блины буһарабын. Өрөбүл аайы. Ото кэргэним боллар эти эт ас рулет, куриный рулет деген ол онну курдук астары сөбүлээн сиир. Онтон бу аһаары олороҥҥут хадда хаацкаҕа түһэргэр аһын дьэ буруолаах аҕай турар, онну уолаттарын кэргэнин олох тулуйан олороллор да ну. Блин, уже үөрэнэн хаалбыттар. Урут ыксыыллар этэ, били аспын тардабын, онно болар били ону маны кыраһыабай киин били хубу хабыс саҥа буспут ас боллаа дии, ону нурук чүйді картска түһэриэхтээхпин. Тытымаҥ! Да. Тытымаҥ! Оллох чугаһааман диэн. Онтон дьэ араас өттүттэн картскаҕа түһэрэн хайаан бараммын, онтон дьэ чэ мама можно да. Төһө ыараханы маннык кырыһабайды хаацкаҕа түһэрэр ханна эмит эбии үөрэммитин иҥин да курстарга. Анаан минээн үөрэммэтэҕим. Били интернетка көрөбүн хайдах били тугуй бэрэскини хайдах үчүйдүк кырыһабайды картскаҕа түһэриэх салат хайдах ону били Ото кырдьык даҕаны күн бэрэскини хайа түттэн хайа түттэн үчэйдик түһэрдэхпинэ үчэйдик үчэй буолан тахсар. Бэрэскини боллар били үрү түрдүтүөр болбакка чөмөхтөөбөккө маннык тэнитэн барытын маннык биир эрээккэ үчүй очо үчүй баахартыска болон. Дии кырдьык даҕаны. Тэлгэтэн. Тэлгэтэн. Чэрэ Марфа. Биһиги күндү көрөөччүлэрбит студиябыт иһэн наһаа үчүгэй ыттаах олох. Бүгүн Марфа бүгүн биһиэхэ эмиэ бэйэтин сөбүлүүр түргэнник астанар бүлүүдэтин астыы кэлбит. Чай баһаалыста. Чүкөһөйхайыҥ. Марфа онтон бэйэн сөбүлүүр блогердардааххын да кимнээххэ подписаннайгыный? Мин буолар оттон сөбүлээн көрөр дьонум бааллар. Аха. Туох оҕус наһаа хорохтор наһаа биллибэт да буоллар буолаллар хим биир хим чугастык да чугас чугас боростуой оҕустук астыыр дьону сөбүлүүбүн. Бүгүн биһи боллар оҕуруот астаах салат оҥоруохпут. Гриль эттээх уонна кедровая орешалаах. Манна болар биһиэхэ маннык бу салат, листья салата уонна туох или били руккола диэн билин элбэх. Элбэх баҕарар от. Да. Били туспа микс индиан атыыланааччы. Аха, уже бэлэм. Ону боллар бу биһи маннык. Марфаттан бэйэн оҕуруот бөҕө олордоҕун диэссе. Мин боллар аха даачалаахпыт, сайынын аайы. Де билин уже саҕаланыаҕа ол оҕуруот. Рассадаҕын Рассадабыт ин Клубника уже олордон эрэллэр баҕар. Клубниканы переһин уже олордор бириэмэ чугаһаата. Атын мин Марфаттан темете Марфа. Холобур ити аан дойду араас аһын астыыбын диин дии. Миэхэ сахабыт сиригэр онно атланар эппиэттиир ингредиеннэр бааллар да. Билин барыта бар. Диэхпин баҕарабын сеп. Маҕаһыыҥҥа хаччылаах эрэ буоллун диэбит курдук барыта бар. Аха, улахан маҕаһыыннар иин дэлби арылланнар наһаа үчүй. Урут оннук олох суох этэ. Оҕурсуну да, да, олох көрдөөн ыарахан баасынаҕа атыылаһан иин диэн курдук этэ. Билиим буолар барыта бар. Баҕардын эрэ ылаҕын, атыылаһаҕын диэбит курдук. Онтон туох да хаддах аскытын атлаһаҕыт иһи өрөбүл кэмҥэ оптовайтан баран ылаҕыт дуу эбэтэр күн аайы атлаһаҕыт дуу? Ити күннээҕи аспытын били макарон, рис, гречка диэни эбэһээт барытын эрдэттэн оптовайтан атлаһааччыбыт. Оннук киһи хаччытын даҕаны экономиялыыр, бириэмэтин даҕаны. Онтон боллар кыстыыр эппитин эмиэ эрдэттэн ылан кэбиһэбит. Оннук эмиэ. Ус алдан этин ылаҕыт. Ото ус алдан даҕаны уонна постоянно ылар аймахтарбытыттан эмиэ. Онтон бу астыыр киһи быһыытынан иһиккэ хомуоска төһө болҕомтоҕун уураҕын? Иһиккэ хомуоска эмиэ болҕомтобун уурабын. Тоҕо диэтэргэ Астыыр эрэ киһи буолуо хаартыскаҕа түһэрэр. Мин ханаабар буоллар били тугун иһитин буоллар үчүгэй кыраһыаба иин буоллаҕына аһын өссө минньигэс курдук буолар дии саныыбын. Көстүүтэ даҕаны били этэллэр ди человек ест глазами диэн бастаан көрөн баран ди ол иһин. Иһиккин хомоскун төһө элбэхтэ маннык атлаһаҕыный? Хаама хаджаҥа. Мин боллар тух диэхпин баҕарабын сеп били урут атлаһар этим бэйэм хеп. Билим боллар больше бэлэхтииллэр. Аха. Били билэллэр. Доҕотторум, аймахтарым, мин де кэргэним билэр, туох наадатын, тугу сөбүлүүрбүн уже били вкуспун билэллэр. Ол иһин били иһикке боллар больше бу бу тарелка курдук манык маҥаны маҥан иһиттэр иһиттэри больше сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэргин боллар бу маҥан иһикке ас быдан минньигэстик үчүгэйдик аха үчүгэй баайытык көстөр. Аны иһикке билигин мода диэххэ да мода уларыйа турар дии. Дьэ маҕан. Оннук отто баар эмиэ. Иһикке баар, билигин боллар аска да баар, оны өссө сезоннунан арахсаллар. Били кыһын боллар, то хаҥа жылга боллар хаҥа жыллааҕы яркай манык иһиттэриин тутталлар хеп, онтон боллар сайын саас иин боллаҕына че маҥан, больше натуральнай иһиттэр, уонна мас иһиттэр. Билигин мас иһиттерин аха хөбүлээн туттар буолан эрэллэр хаһаайкалар. Аха. Боростой хаптаһыҥны хайаан баран лаахтан. Хаптаһан бөҕөтөтөр. Наһаа хаптаһан уолбатартан маһы ин диэххини. Дуубунан иин оҥороллор. Төптөрү төрү түгэстэрбите төннөн иһэр буоллахпыт дии. Оннук. Онтон эбиэт кэмигэр эн дьиэҕэр сүүрэн кэлэҥҥин эбиэттигин да эбэтэр оскуолаҕар эбиэттигин? О, оскуола бар. Олох киэһэ эрэ кэлэҕин. Аха, киэһэ кэлэ. Хасыр дэрде барабын. Уонна киэһэ отом обычно киэһэ уонна хойутуу оҕус кэлэбин. Онон боллар били хорох дьоннор туох диэн ыллар. Бу блогер наһаа элбэх минигэс астаах эбит. Бу хайтах күнү быһа астыы-астыы олорор дуу диэһэн ыллар. Оттон ух боллаа ди. Ой, мин иһим тыаһаан эрэрди. Оттон бу эт сыта наһаа кэлэр олох ди. Те бу курдук салааппыт почти бүттэ. Бу бэт судургу. Судургу. Аха. Туохтартан, оҕуруот аһыттан онно эттэн олус кырыһабай ресторан курдук. Бу салаат хаамай туга диэн үчүгэй, тон үчүгэй диэн буолуо да минньигэһэ диэн бу туох эттээх, эп гриль эттээх. Бу грильбитин хойутан бараммыт кутуохтаахпыт да эбэтэр итиилии Хуох итиилии кутуохха наада. Били оччоҕуна быдан сыата амтана хайаан. Бу боллар ынах этэ. Ынах этин маннык синьигэс гына кырбаан баран туохха. Грильге боростуоган кимиэхэ эбэтэр бастаан маринадтыыбыт. Маринадтыыбыт. Манна боллар мас арыыта, эт приправата уонна чесноктаах. Онно боллар 2 час маринуйдаан ылаҕын. Уонна боллар бу маннык бу үрдүтүөр ууран. Ой. Үрдүтүөр ууран. Аха, сөп. Уонна боллар билин чаһаамай бүтэһикпит хаалла, ол бу туох маринадын оҥоробут. Саша олох чугаатар чугаан Манна боллар бу оливковай арыы да буолуон сөп. Боростой да. Боростой да буолуон сөп. Миэнэ бу боростой мас арыыта. Онтон боллар бу маннык зернистая горчица диэн атыыланар. Аха. Аха. Туох туох аһыы амтана хуох гынан баран үчүгэй баа пикантнай туох биэрэр. Маны маннык буккуйабыт уонна уонна мүөт кутабыт. Мүөт кутабыт. Уонна боллар хеп. Маннык буккуйабыт. Кыратык туус кутуохпутун сөп. Перец. Аха. Перец да кутуохха сөп. Уонна манна өссө ким туох кутуохха сөп. Лимонный сок. Аха. Сөп. Уонна боллар лимонный сок. Лимонный сок боллар бу тугу сладкайы боллар минигэһи кыратык кислинкалыыр. Оччоҕун эмиэ үчүгэй туох мантан биэрэр. Уну маннык бу үрдүтүөр просто оламмыт маннык кутабыт. Ой, сыта олох. Ото оҕолор астырга үөрдэҕин да маннык кружок иин курдук. Биһи оскуолабытыгар бар, хеп, кружок. Мин болар онно оҕолорго мастер-класс биэрээччибин. Онно бэйэм... Онно кутталлаах директорын кэлэн астырга үөрэтэр. Э, ох, оннук тем буолбатах. Билиҥҥи олоххо олох атын барыта хеп. Сыһыан, сыһыан иин атын, общение атын диэн буолан турар. Оҕолор куттамматтар. Хабат Хайы олох бу Хас мүнүүтэнэн астаатыт? Үс мүнүүтэ буолла да? Он өрдүтүөр кедровая орехабитын кутан кэбиэбит. Чара? Чара, битте да. Саша. Битте да. Баролала. Чара, Саша. Чара. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Чара, кем бу бит сиртен бара була хайыңары? А, доктор. Бу соолох. Наһаа үчүгэй Наһаа үчүгэй. Аха. Марталахан мактал. Кэлэн биһиэхэ наһаа үчүгэй ас астаабыккар, күндү көрөөччүлэри кытта бэйэҕин билиһиннэрбиккэр. Онно олох хайаан даҕаны сурутан кинилэр кини страницатыгар реклама кэнтэн иһин кытта көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги ыйытыыбытыгар сөптөөх хоруй кэлэ охсубут. Дэрэ этиэххэ нөмерин? Аттан бастыкыннан толору хоруйдааһын кэлбитэ. Бу билигин былааны хартыынабытын өссө биирдэ көрдөрүөххэйин. Бу хартыына аата «За завтраком» диэн эбит. Хэттэ Зинаида Серебрякова худуоһунньук хартыыната бэйэтин оҕолорун уруһуйдаабыт. Ити бу көрөргө курдук Женя, Шура уонна Таня олороллор эбит. Остуол иннигэр наһаа үчүгдүк сарсыардаҥҥы астарын аһыы олороллор. Онон доҕоттор, бастакыннан биһиэхэ бу хоруйун биэрбит МТС нүөмэр 8914 үс сыыпыратын эппэппин уонна бүтэһик сыыпыралара 6 6 6. Уонна саха ыалын бастыҥ кинигэтэ диэн саха айар кинигэ кыһатын наһаа үчүгэй кинигэтинэн наҕараадаланар. Чөрө доҕор, биһиги эйигин кытта сибээскэ тахсыахпыт, аха кэтэһэ олор, наһаа үчүгэй кинигэни сүүйэн ыллын. Эҕэрдэлиибит! Дьэ, оҕо астыырга үөрэнэрэ олох киэҥ аартыкка бастакы хардыыта буолар дии. Ас астаан, саҥаны, сонуну билэр уонна улахан киһи олоҕор үктэнэр. Бэйэтин иннин көрүнэр буолар, ыраастык, чэнчистик туттарга да үөрэнэр, илиитигэр баар точкалара эмиэ сайдаллар. Баҕар инники идэтэ да буолуон сөп. Чурапчыга олохтоох үс оҕолоох Новгородовтар дьиэ кэргэн орто кыыстара 5 саастаах Катюша астыырын олус сөбүлүүр эбит. Ыал ийэтэ Ульяна Заровняева Чурапчыга биллэр кондитер. Кини 2014 сылтан Иван Новгородовтыын кэргэнинээн урбаанньыгынан дьарыктаналлар. Кондитерскай сыахтаахтар уонна туортарын, атын минньигэс астарын атыылыыр киоскалардаахтар. Катюша олох быычыкаайы кэрдэҕиттэн ийэтэ астыырын интириэһиргиир эбит. Номнуо балтараа сааһыттан туустаах тиэстэннэн, онтон салгыы мастиканнан ас астыы оонньуур буолбут. Ульяна кэпсииринэн аска сыстыгас оҕо олох атын буолар эбит. Хөп, Катя куруук ийэтин аттыгар остуолга туран көрөн үтүктэн тэҥҥэ астаһар буолбут. Олус кичэллээхтик, ыспакка-тохпокко туттарга үөрэммит. Билигин бэйэтэ холкутук салаат оҥорон дьонун күндүлүүр, кондитерскай астары ойуулуур, тиэстэтин охсор буолбут эбит доҕоттор. Салгыы биһиги 5 саастаах Катюша Новгородова астыырын дьоно устан ыыппыт сюжеттарын көрүөххэйиҥ. Привет. Мин аатым Гурова Катя. Мин саҥа биэс. Мин наступил май. Бий меня река, а медовый тот астыга кадаю. Уонна киэччи кататарга кадаю. Киэм уопутугар сыыс уонна сикки уонна саакар аата. Онно баатым иситиибит. Киһими бэлэм буолла, анна кузуппуту биирдии-биирдии сылыыбыт. Готовить. Топпут бэлэм буолна, минньигэс туоту бэйэ тастыкыты сөп. Биирин кэчикпытын кыргатабыт. Топпо бэлэм буолна, киэстикпин бэлэм буолна, миниэстик аан. Круг Катюша Новгородова наһаа да молодец, бэс эрэ хаастаах кыыс бу наһаа үчүгүйдүк торт оҥорон көрдөрдө. Кып-кырачаан илиилэр астаабыттара сүрдээх минньигэс буолуохтаах. Биһиги оҕолор билимин наһаа үчүгүйдүк астыыллар дии. Наһаа үчүгэй минньигэс печеньени буһарааччылар. Кырдьык даҕаны инник кып-кыра оҕо астаабыта Ото төрөппүттэртэн эрэ тутулуктаах төрөппүт баҕата уонна тулуура эрэ наада дии саныыбын мин манна. Олох киһи холобур оҥостор ыал эбит Новгородовтар. Чору доҕоттор, оттон биһиги салгыы айаннаан иһиэххэ диэххэйиҥ. Салгыы биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Бары бэккэ диэн билэр Атласаптар уһаайбалара диэн биһиги бу Дьокуускай куораппытыгар баар ити туристическай этнокомплекс буолар буоллаҕа дии. Ол этнокомплекс салайааччыта шеф-повар Николай Атласов бэйэтин дьиэ кэргэнинэн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Николай, үтүө күнүнэн! Бастатан туран дьиэ кэргэҥҥин билиһиннэр. Дьэ бу таптыыр кэргэним Валерия, улахан уолум Вася, кыыһым буллаҕына голова елкатыгар сылдьар, Горнайга, үһүс класс. Кыра уолум Владимир, кини детсадка сылдьар, бүгүн барбата. Уонна кыра кыыспыт балтараа хаастаах дьиэтигэр олорор. Түөрт оҕолооххут. Түөрт оҕолоохпут. Хаһан тэриллибитэ эһиги кэргэҥҥит? Биһи дьиэбит кэргэммит буллаҕына иккитин чаҕас сыллаахха. Эми иккитин чаҕаска. 0808. Валерия, Валерия Николай эн сүрэххин тугунан сүүйбүтэй? Атын ол хаҕана астаабат этэ иннинэ. Мен өрөппүт Ата бэйэтэ ис киирбэх үчүгэй баатык кэпсэтэр, куолаһа эмиэ үчүгэй баҕайы. Ыллаан иһитиннэрбитин кэнниттэн чэ бу миигэргэним быһылаах диэн аабытым. Ким туга хайаабат буолуо дии, сүрэ уллуох буолуо эр киһи ыллаатаҕына. Аха, хайаама бэйэтэ хаамар буллаҕына хаамтыы. Ото бу иһи саҥа иккитин чаҕас сыллаахха элбэх оҕолонуохпут диэн хадара былааннаах этигиттэ санаа баара да. Инте мин көрөрдөхпүттэн элбэх оҕолонуохпун баҕарар этим. То ол сыалбытын ситтибит дии саныыбын. Бу үс уол кэнтэн кыра кыыс төрөөбүтэ да? Суох. Икки кыыс, икки уол. Кыыс уол, уол кыыс, уол кыыс. Утуһу бу. Утуһу бу. Онтон Николай хаһааҥҥыттан астыыр буолбуккун? Была уже хэттис сыл барды Хэттис. 2015 сылла. Бу шеф-повар, уонна тутатына шеф-повар буолбут. Онно курдук. Ото Валерия хайдах көмөлөһөҕүнүй кэргэҥҥэр бу бизнескитигэр? Бу бизнеска эн оруолун тугуй, Валерия? Атын мин бу биһитэлтэбитигэр генеральный директорынан үлэлиибин. Оннуттан ол Коля холобура бу шеф-повар буоларыгар эмиэ оруоллаахпын диэххэ потому что банкетнай туонан үлэлиир буоллахпыт дии биһи дьоно хатабыт онно проблема буолбута туохтар повардар хуохтар тахсыбаттар дьэндик уопсайынан ону Коляҕа ылан хайаан бүсүппүт Баһылай Николаевич кытары аҕатын кытта олох повар буолуоххун наада илиигэр ылыаххын наада оччо дьэ хайдыы баар буолуо диэн тема. Онтон дьэ ол Иннокентий Иннокентьевич Тарбаховка үөрэттэрэн хайаан дальше уже бэйэтэ барардаҕа дии. Ох, тута сөбүлээбитин да бу дьарыккын. Оттон наһаа туппатах дигидэ. Ол мер армия дьон эмиэттэн Харабыгын болжан эме туох баата. Моряк. Опсайдан туох болокун баарар буллакына, здоровый болокун баарар буллакына кухня аттыгар суулбалаа диэн бар да. Онно киирэн суулбалаан баран тахим опсай туга бар та хартыҥката. Бу тыгын дархаҥҥа киирэммин үөрэнэммин бу маннык буолар эбит кухня диэн көрөммүн бу бэйэбитигэр киирэн оҥорон саҕалаабытым. Онтон Москваттан повар аҕалан хайаан бэйэм оннук практически үөрэнэн дашево бу хайыннар. Бу иннинэ оттон шеф-повар буолуоххун иннинэ тугунан дьарыктанар этиҥ? Строительствонан. Да. Араас электрикты сылдьыбытым, массыына ремонту сылдьыбытым, стеклопакет Олох туруора туспа сылдьыбытым. эйгэттэн кэлбит эбиккин дии. Бэйэҕин көрдөөһүн диэн буолуп араас туохха барытыгар көрдөөн көрөн бараммын маннык тугуталлаам. Уонна бу кэлэн бараҥҥын боростуойдук киирэн хаалбаккаҕын эрэ тута айан, тутан, бу лабыктаттан туох кэмпиэт оҥорбут диэн истибит дии. Ол хайдах эйиэхэ кэлбит? Сенен икки тахтаах, иннинэн сирэйдээх киһиэхэ үөһэ айыылар туох баар киһи наадыйарын барытын бу орто дойдуга баар оҥороллор. Мин хадаачам буллаҕына хайдах гынан бу ханнык форманан киһиэхэ тиэрдиэххэ хэбий диэн туоҕу бэм оннугу таллаҕым диэн. Уонна бу холура бу эмтээх оттору, приправалары эти кытары хайдах оҥорон бу дьоҥҥо тиэрдиэхпин сөбүй диэн ол ол оннук толкуйдааммын ити хаҥа ону маны айабын. Онтон бу лабыктаттан кэмпиэт хадда оҕолор сөбүлүүллэр да? Лабыкта буллаҕына туох хэп кини антибиотик булар. Хэп ону буллаҕына бастаан угор бутаҕын тугун амтанын таһаараҕын. Ол кэнниттэн били форма буолла кини. Ол форманы уже карамелизация оҥоруохха хэп, шоколадтыахха хэп, араас форманы оҥорон биэриэххэ хэп. Хайдах да гынан лабыктаны оҕоҕо хиэпэп буллаан холобура кэмпиэт оҥордоххуна иҥэмтэлээх буолар буллаан. Оннук курдук аха. Киһиэхэ холоро бу тиийимтиэ оҕус форма таһааран баран уже дьоҥҥо биэрэҕин. Ото дьэ бу атлааһаптар уһаайбаларын диэн бары диэн бэккэ билэбит. Мин аҕаҕын өссө хаһан эрэ Сунтаарга эмиэ бастаан онно арыйан арыйан көрө сатаабыта быһыылаахта. Комплекс тута сылдьыбыттар дии. Онтон кэнники сылларга манна кэлэн Сотоҕо оҥорбуппут. Аха, сотоҕо баар Бастаан. этэ. Онтон Элбэх сиргэ тута сылдьыбыккыт дии бастаан холоһун көрүү. Сунтаарга ыһыахха баран Сунтаарга эмиэ үлэлии онно эмиэ кэлэ кэлэ ыһыах тугун оҥоро оҥорбута. Күннээх. Түһүлгэтин. Түһүлгэтин оҥоро. Балаҕан бөҕөтүн тутаан, ураһа бөҕөтүн тутаан. Онтон ону бу тутууларгы пааллар дөссө. Эмиэ лабыктанан тутаҕат дии. Хатырыгынан. Холомо диэн буолар, ити былыргы хахалы. Ону ким тугай? Бағар Валерий кене болары. О, тяҕабыт идеята. Кини бастакы техолора муус оҥоһу оҥоһугу булууска хайдах гынан көһөрөн кыһыннары бу бастакы муус күрэхтэһиитин оҥордохпут республикаҕа. Онно холоро бу хахалар бастаан кэлэллэр сүгэлээх, стамескалаах кэлбит дьонно бирин аан дойдуга бастакы миэстэни ыла сылдьаллар. Ол фигу ол японистар атын омуктар аҕалан кэлэн көрөннөр хайдах гынан оҥоруохха хэби диэн саҥа инструменнар киирбиттэрэ, то есть олоххо хаҥа хайдыыны киллэрдээҕи. Ол курдук билин ити царство вечной мерзлоты диэбит курдук ити эмиэ ол хото идеятыттан оҥоһуллубут туохтар. Дьэ кырдьыктаҕына бу дьиэ кэргэнинэн бары түмүстэххэ туох эрэ үчүгэй иһин биир таххан кэлэр. Холобура эһи аҕаҕа тутуу, ийэҕэ талгыстыыр, эн бу наһаа үчүгэй төрүт ас төрүт аһы сөргүтэн, хаҥа бүлүүдэлэри айан, ол иһин үүнэн-сайдан турар буллаҕа дии. Сүрүнэ диэн туох эрэ буолбатах буллаҕа дии. Ол бизнес эрэ буолбакка, уопсанан бу саха культуратын өрө тутар, бу атын биһиэхэ ыалдьытты кэлбит тас дойдулартан кэлбит ыалдьыттарбытыгар бу маннык саха культуратын билиһиннэрэр, аха билиһиннэрэр сир буолар буллаҕа дии. Кырдьык даҕаны бу бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитинэн бары түмсэҥҥит наһаа чөдүк үлэлии сылдьар эбиккит. Онтон өссө бу салгыы баран иһэригэр отон оҕолоргутун иһин онно кыратык сыһаран эрэҕит ту. Ото оҕолор буллаҕына биһи ту оҕо иититигэр опсайан туох диэн айылҕа хакуон хайдыктабисеп. Холор бу чыычаах оҕотун төрөттө, уну бэйэтин хатыырыгар үөрэтэр. Бу хайдах ас булунарый, хайдах көтөргө, хайдах тугу эрэ гынарга. Онтон дальше уже бэйэлэрэ бу холор мин оҕом повар оҕото повар буолуохтаах обязательно диэн буолбатах, но хатыахтаах обязательно. Киһи бэйэтэ аһыыр күҥҥэ үстэ, ол аата аһын билиэхтээх. Ол биһи холобура ол аспыт барыта пластмассовай буолбакка, бу киһи айылҕа биэрбит аһын аһыахтаах буоллаҕа. Ол ону билиэхтээхтэр. Ол основатын оҥорон баран, уонна то блин ол ол направление Нуччалыы тахана гармония. Гармония бар. Гармония диэн. Мин мин ыйтабын. Мин Николайтан бу наһаа үчүгэй бу туохтаахпын, ыйытыылаахпын диэххэ. Бу аха Николай Эн бу кырадахына аҕан эйин хайдах ииппитэй? Уна Үлэ. Кини бэйэтэ хасыда төт частан туран үлэлиир. Биһи буллаана биһи буллаана ол наһаа төттен буолбакка иһин аһынан аһынан аҕыс чааска уһуннарар да. Точнее аҕыс чааска уже үлэлии сылдьар булахпыт. Хатыр хастааһына игин диэбит курдук би бэп музейга улааппыт дьон курдук улахан балтыбын кытары оннук үлэлээн. Отон ийэ ийэн Ийэм оттон туох ата? Бу санаатахпына көҥүл иитээһин. Бэйэм бу хайаа даҕаны үлэҕин үлэлээ уонна балыктаа, бултаа, астаа бэйэм бэйэҕэр. Эһиги оҕолоргутун эмиэ оннук иитэҕит диин да? Ото билин хим арыча арыча хаачыктыы кэмата бар хим где компьютер, телефон туох үйэтэ. Аны хайдах сыһаннаҕат? Ону то определенный биремэлээхтэр ин. Үчүгдүк үөрэнэхтэн хайаттана пароль ин арыйан биэрэбит. Ону пароль бутыр компьютерге эмиэ били туохтары загадкалары биэрэбит. Таайдахтарына Даша паролун таайдахтарына хайыылар хоох була хоох. Олох туспа квестеппетте. Дьэ мин уолгуттан ыйытыахпын баҕарабын бэйэҕин кыратыр түргэн баатык билиһиннэр эрэ. Микрофону ыл, эригэр ыл. Аатыҥ кимий? Вася Вася. Саҥа кылаас үөрэнээччитэ, оскуолам Айыы кыһата. Ээ, Айыы кыһатыгар үөрэтэ. Аха. Аҕам ханнык аһын хаамай хөбүлүүгүнүй? Тугу баһарар? Астыраһын хөбүлүүгүнүй? Оны улаханнык хаҥарар кырдык. Жареная картошка с грибами. Ээ, өссө тэллэйдээх диэн. Тэллэй сөбүлүүр оҕо эрэкке сээдьиҥэрди аҕан наһаа үчүгдүк баһарара буолуо. Ата биһи бэйэбит бары хомуйабыт. Күһүн таххан отоннуубут, бултуубут, алтыыбыт. Уонна тон бэйэбит хомуйан баран ону же буһарабыт. Атла атлаһаптар ата сүрдээн сахат сахалыы тыыннаах дьиэ кэргэн буоллаххыт дии саны ыал аха бэйэҕит кыратык бу көрөөччүлэрбитигэр дьиэ кэргэн туох үгэстээххитий бары бары бииргэ тугунан дьарыктанаргыт түмүстэххитинэ тугунан дьарыктанаргыт Ото биһи это элбэх бириэмэбит суох дигинэ постоянно үлэбитигэр сылдьабыт но бириэмэлэннибит даҕаны бу холоро бу хаҥа дьылга бу киинэ көрөбүт дэриэбинэлэринэн сылдьаһатыыбыт бу хайын буолбут оттуу барыахтаах ээ аты үчүгэйин вот Онно да бу Айылҕаҕа сылдьарбытын сөбүлүүбүт, хоро сайынын игин сөтүө, туох, балыктааһын, сир астааһына, игин диэбит курдук. Хаҥа дьылы наһаа үчүгдүк көрүстүгүт, киинэ бөҕөтө көрдүгүт оччоҕо. Хуох киинэ көрбөтүбүт, аны туран аҕайахта көрдүт, нар айы дэриэбинэлэринэн аймахтарынан ырыттыбыт. Айан, айан, айан диэн. Николай бу наһаа үчүгэй туохтаах, таҥастаах кэлэн олороҕун дии. Туох эрэ фестиваль үрдүтэ баһалаах. Бу декабрь ыйга артистическай фестиваль буолбута. Онно буллаҕына туох диэн суох буолта. Тоҕус регионтан бу Чукоткаттан хаҥалаан туохха дылы Карелияҕа тиийэ поварда мустубуттара. Ону таһынан Америкаттан, Аляска, Норвегия курдук дойдулартан кыттыбыттара. Ону туох баар бу бэйэбит потенциаллаахпыт диэн, бэйэбит туспа астардаахпыт, олору таһаараммыт бу бэйэбитин биллэриэххэйин диэн бу нордическая кухня диэн. Нордик. Северная кухня диэн. Хаамай биир олорго бары астаабыт бүлүүлээҕит баар этэ. Тугунан холбуур эбит О, регион регион атын атын хэп. Аста холура мин Строганина көрдөрбүтүм. Биһиттэн өссө ресторан ким барбыта, Аврора барбыта. Олору кытары тэҥҥэ ас астааммыт мин холор хаан көрдөрбүтүм тоҕо биһи хааммыт маҕан өннөөҕүй диэн аттар кини барыта хара буоллаҕына. Аха, оннук элбэх баҕайы астар бааллар. Тоҕо маҕан эбит? Биһиэнэ маҕан хааннаах. Кырдьык даҕаны. Кырдьык даҕаны хардаан наһаа ыйытыы биэрдин дии. Бу саха биһи сахабыт кухнята, сахабыт кухнята ханнык омук кухнятыгар майгынныырый? Онно майгынныыр кухня баар дуо? Оттон основном бүрээт, монгол, Это сылгы. Уонна тон үсүтэ барта эбэнки эбэн бу коренной олохтоох норуоттар кеннерин блюдоларыгар киирдэҕэ дии. Уонна ол барыта холбоһон хаҥа кухня таххар буоллаа дии. Вот. Ата ча маннык маннык идылаахпын тохтон былыр нуччалар кэлиэхтэрин иннинэ биһиэхэ сахаларга килиэптэн баартады, бурдук аһа баартады. Бурдук аһа баар. Сардаана тугун иин оҥороннор бурдуктаах диэн лэппиэскэ оҥороллоро диэн баар. Сардаана төрдүттэн. Төрдүттэн аха. Оннук элбэх холобура хомус хомус корень эмиэ бар. Өссө балык уҥуоҕун бile суурайан диир. Суурайан эмиэ бар. Оҥороллор диэн истибитим. То есть бурдуга хох народ диэн буотах баар. Аты ити ыйытыыга тура дьиуппыта. Уопсайынан бу сахаларга кырдьык даҕаны лэппиэскэ, онно ити алаадьы урут уруккаттан баарды дуһуоҕа туду диэн оттон кырдьык даҕаны Алаадьы кэлии буолуо, хэп. Хэп гынан баран туох буолла? Холор билим биһиэхэ растительный арыы хоох былыр. Барыта бу барыта животные жиры. Сылгы арыыта. Сылгы, ынах, балык, холура миин оҥордохторуна үөһэ хороҕо таххыбытыккана сойутан бараннар, ону баһаннан бараннар уже ыһаарылыыллар. Наһаа Отто бу маннык өссө бу былыргы саха төрүт аһаттан билигин оттон мин хаһан даҕаны боруобалаан көрбөтөҕүм, амсайан көрбөтөҕүм, гынан баран истибитим туох диэн барды тар диэн. Тар. Ол хайдах блюданы ол. Били маны сытытан сытытан били туох бар кыһыны быһа сиэбит уҥуохтарын. Сыма диэн. Сыма диэн. Туох диэн бар. Бастан туох оннук бар. Просто ол хана туох аминокислоты барынна. Холобура биһи ол же биһиэхэ виноград, апельсин, мандарин үүммэт буллаа дии. Хэп. Но атын дойдуларга үүнэр, но витаминин биһи ылыахпытын наада буллаа дии. Хэп. Ол витаминмитин биһи ол нук нөҥүө ылыахпытын сөп холобура. Сөп, Константин наһаа үчүгдүк олох олох э Николай Николай олох киһини хайаан кэбистин диэти аминокислоты диэн атын эн бу биһиэхэ бүгүн эмиэ илии тутуурдаах кэлбиккин эмиэ астаах үөллээх кэлбит онтукаан баһалыста биһиэхэ билсиһиннэр көрдөр амсат Дьэрэ Дыры көрөргүтүн курдук манна туохара наһаа интэриэһинэй манна төбө курдук төбөҕө майгынныыр бэргэн курдук ураһа бу далбары диэн хэп Була уопсай маннык туох диэн айылҕа форма баар эбит сөп киһи хаамай хэптээх ол сымыыт формата буолар эбит хэп то есть бу киһи туох баар буллаана оҕо төрүүрүөр маннык формаҕа төрүүр оҕо маннык форматтан аһыыр бастакы сымыыт эмиэ маннык же формалаах, ураһа эмиэ маннык же формалаах. Аны буллаҕына... Доҕоттор бу туой эбит. Мин бастаан көрөн баран мас мас дьаһанаабытым. Бу маны буллаҕына... Бу бэйэтин маны оһоххо маннык ылан быһараҕын, быһараҕын ууран кэбиһэҕин диэн. Аха, маннык буолар. Бу буллаҕына 13 час буспут. 13 та? Аха. Тоҕо? Оо, эче... Ото ото үлэлээн бүтэр кэмитиэт үлэлиибит, онтон оһохпутугар ылан угаттаам иһэбит. Биһи маһана оттуллара оһох буһарар. Хасырда тура. Хасырда кэлэбит уже бэлэм аһылыбыт. Ото барыта илдьэрийэн хаалбат эбит да? Ох, бастаан оһох температура та 200 курдук, онтон аргаайдык түһэн. Бэйэтэ сойор буллара. Сойон киирэн барар. Ол иһин онно олох барыта аптаах ас баннык диэн буолар. Манда буллаҕына туох диэн? Сыала хадаачата туох диэн этэ? Туох? Убаһабыт сымнаҕаһа эбэт, оҕото эбэт, сайда илик эт. Бу буллаҕына сылгы этин буһарыахха сөп. Кытаанах этэ. Ынах этин. Холура ол же биһэ холура кубигынан быстахтарын эмиэ көрөбүт уонна таак бу хайа чааһа бүтэ буоллар диэн толкуйду онтон бу маннык иһиккэ бардахха ол любой эти бартын буһарар. Хэ? Аны булла манна булла туох хорохтор этэллэр тушенка курдук диэн сөп. Бу амтаныгар киирдэххинэ туох баар бу овощи туох барыта мустан биир амтан буолар. Онтукатыгар хатар. Бу холобур маннык бу хортуосканы эти уураргар туох эрэ өссө эбэҕин дуу холобур арыы дуу эбэтэр бэйэтин бу натуральный тугунан барыта буһан тахсар. Мин буллаҕына туох диэн основной ыһыалым хоругум эт эт амтаннаах буолуохтаах диэн. Хоттоопу хоттоопу амтаннаах буолуохтаах. Ону дьон эмиэ базовай туоҕу умнумуон наада. Кынан маан бу хайдах буспутай диэн баар. Ол ол онно билин направление биэрэ Онтон та быйыл ол бу бу кэлбит сылга оту маһа үөрэтиэм. Үчүгэйдик уонна онтон дьээбэн киирэн барым. Ону маны. Чахардана мин буллам эйиэхэ маннык сорудах биэрэм эн наһаа чэдик кэпсэт Николайдын мин буллааны аһыы бардым. Боробулаан көрүөххэ. Амсайан көрүөххэ. Бу иһитэ хан бээн айбытын дии хантан билим маннык иһити кимэмит ылыан хөптү эбэтэр эйэхэрэ баар бу булаана көмөлөк тэлиттэн оро би биһи холобура мин идеям уруһуйдаан салтааны диэн киһи бар кини үчүгэй баатык уруһуйдаан оҥорон доведи гынан баран көмөлөк тэлиттээх тиийбитэ көмөлөк тэлиттэ Ольга Григорьевна кэлэн үөрэн-көтөн көрсөн улан уже атыыга таххан турар. Маны уллаҕына дьиэҕэ буһарарга духовка буһарыахха сөп. Хаама үчүгүйэн холбура Духовка хайдах буһарабын? Буон үс час Опсанын кэпсиэбин хөп. Бу иһит буллаҕына хаамай бастакы кулинария хаҕаламмыт иһитэ той иһит буолар. Хаамай бастакы иһит буолар буоллаа дии. То есть биһи билин төттөрү муода кэлэрин курдук төттөрү гиллэн тиийэн кэлэбит. Хөп. Улаата билин духовойга биһи маннык таппытын улаата манна килиэп буһардаххына оһоххо буспут килиэп курдук буолан. Эбээн килиэбин курдук. Аха. Ас эмиэ оннук жаптаах буолар. Хэп онон аны булаҕын стенката халыҥ иһин аһын өр кылаас. Бу мунна хасыа даҕас чааска буолбутун баччааҥа лыһылаас. Сылаас. Аха. Кырдьык даҕаны олох төннөн кэлэн эрэрбит мааҕын Марфа эмиэ эппитэ дии. Мас иһит билигин туох муода буолла диэн аны буллаҕына той иһит эмиэ олох наһаа үчүгэйдик кэпсээтин киһи ымсыырар гына. Ото маннык той иһиттэри бу холобур бу иһити хантан ылбыккытай? Этте ди көмүлүк. Э көмүлүктен. Ан аскар аралдьыйгын олох. Мин атын сиргэ хайдым. Мин Билин тоҕоро форма айдым даҕаны харазы сүүрэн тиийэбин. Уонна маннык оҥоруохха маннык наада диэтэхпинэ хараас оҥороллор. Холобура бу туой иһиккэ аны сыыр хытыйба, плесень хайаабат, килиэп эмиэ өр баҕайы туруктанар. Дьэ, оҕолорун эмиэ маннык эйигин батыһа сылдьан, көрө сылдьан бу бартыгар үөрэнэ сылдьар буоллахтара дии. Онно өссө туохха үөрэтэҕиний бу бэйэҥ холобургунан? Хайдах ас, ас культуратыгар холобура? Ас культуратыттан бу киһи маннык аһаһыахтаах диэн, бу барыта натуральный буолуохтаах диэн. Холобура, особенно бу туох кэмигэр, били бэйэбит оҕуруоппут кэмигэр, күһүн, күһүн, туох кэмигэр. Аны була эппит буллаҕына туох диэн. Биһэппит атын эт. Тоотарга босхо күлэйдии дьаллар буллар. Төһө кыдьык даҕаны ас культурата диэн олус дириҥ эбит. Мээнэ кини иҥэмтэлээҕин ааһан, бу туһалааҕын ааһан өссө кини кыраһыабай буолуохтаах. Ас культурата диэн уопсайынан ханнык баҕар дьиэ кэргэҥҥэ баар буолуохтаах. Уонна биллэн турар ол культура баар буллаҕына дьиэ кэргэн ол чөл туруга эмиэ онтон олус тутулуктаах. Онон күндү көрөөччүлэр наһаа үчүгэйдик оҕолоргутун бу ас культуратыгар чугаһатын уонна минньигэстик астаан оҕолоргутун чугас дьоҥҥутун күндүлээн. Күндү көрөөччүлэр, манан биһи биэрибит түмүктэнэр. Аныгыскы четвергэ эһигитини көрсүөххэ дылы. Доҕоттор, остуолгут наар баай буоллун.